Тоғыстағы чидіглерінең Хойбал аалдағы школаның хакас тілі ӱгретчізі Лариса Чертыкова ӱлескен. Анда тіл пілчеткен пала чоғыл даа. Іҷе-пабалары ибде дее чоохтаспинчалар. Аннаңар ӱгретчі аймах-пасха оңдайлар табарға килісче. Оларның пірсі — кӧклелер театры. Анда олғаннар уғаа хынып айғасчалар. Арчаннар аалындағы кічіг кӧрігҷілерге орыс чонының салған нымағын ағылғаннар. Аның матырлары хакас кип-азахтарын кис салғаннар. Іди оолағас-хызыҷахтар тілге ле нимес, ідӧк чон кибірлеріне ӱгренчелер. Пу чоох алғыдарында уғаа тӱзімніг тоғыс. Хакас тіліне ӱгредерінде кӧп сидіксіністер ідӧк Хубачар аалдағы школада учурапча. Анда тоғынчатхан Наталья Тычинскаяның кӧңніне кӧкле театры тың кірді. Піди кӧр полғанда че, постың тоғызында тоже кӧрерге, кукольный театр хайдағ чахсы полды. Аны тоже можно полған уже алып аларға, позымның палаларымға тирге ниме, кӧмес чарадарға полған, можно полған аны идерге. Анаң андар Хойбалдаң килген аалҷылар хой тӱгінең аймах-пасха нимелер ит полчатханнарын кӧзіткеннер. Киис соғары халғанҷы туста чуртаста пик орнығыбысты. Аннаң улуғ-кічіг айғасча. Пастағы ла класстағы ӱгренҷілернің хол салаҷахтары чапчаң тоғынча, аймах ӧңнерні танирға паза адирға ӱгренчелер. Мастер-класста чорыхчыларны чолда арачылаҷаң танығ иткеннер. Аны олар арғыстарына, іҷе-пабаларына сыйлап пирерлер. Пу тоғыс хоостыра ӱгретчі олғаннарны хакас чонының пурунғы хоных оңдайларынаң таныстырча. Хайдағ кип-азах, чазанҷых итчеңнер киистең. Семинар араласчыларына чапсых полған пу класста нимес тоғыс. Арчаннар аалында 290 ӱгренҷі. Оларның прайзы даа хакас тілін ӱгренче. Ӱс ле пала тӧреен тіл уроктарына орыс тілін таллап алған. Денис Миндибеков ӱгретчі полып 10 чыл тоғын салды. Тоғыста ол чуртаснаң тиңнең тиңе халирға кӱстенче. Ӧӧнінде минің позымның темам пар, самообразование. Аның ады ИКТ технологияларын кирері, ФГОС оңдайынаң мотивацияларын кӧдірері. Ол оңдайынаң хоостыра мин позымның уроктарымда удаа ИКТ технологияларынаң тузаланчам. Вот. Ӧӧнінде ол ИКТ технология, ол пу компьютер, ниме, презентация, прай компьютернің хайдағ технологиялар пар, программалар пар, хакас тілі уроктарында аны кирчем. Ӱгредігліг чыылығда ӱзӱрік тегілек стол кистінде узарадылған. Арчаннар аалында хакас тілін, культуразын тилідер кін тоғынча. Анда олған садының, школаның, культура туразының тоғынҷылары паза аалның устағ-пастаа ӧткін араласчалар. Алексей Боргояков, Антон Новожилов, хабарларға.